بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, бусалба вежарий. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай вовшахкхетар деш долу Ӏамалш, Ӏибадаташ Дала Шен дуьхьа йойла, Веза хинна волчу Дала диканца бекхам бойла вайна, оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Вай тӀаьхьарниг догӀу севцара, оцу арканаш чохь ният догӀу бехкамаш догӀу, шурутӀан ният догӀу, цуьнан бехкам аьлла догӀу, иццехь севцара вай. ويجب أن تكون النية مقارنة للكبير догӀу. Оцу такбир дечу хенахь, للتكبير, такбир дечу хенахь вай, и цунах ният догӀу хоьттина хилла. Аллаху акбар ас ният, деа ракаӀат фарз пхьуьйра ламаз, аьлла, Аллаху акбар аьлла догӀу, иштта цунах хоьттина хилар дира вай. ТӀаккха иштта дуьйцуш хьадогӀуш, وقصد وجوبها أن يقصد نية الفرضية догӀу, тӀаккха лаам бан важиб догӀу, лаам хилара, фарз ламаз дечу хенахь, фарз ламаз дан ният ду-кх сан аьлла, иштта билгалдаккха. لتتعين الصلاة الأصلية догӀу, хӀунда аьлча элчан Дала, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дуьхьал хьала а вигна, цунна тӀедехкина фарз ламазаш ду уьш, цундела шен бухехь догӀу бух болуш. Цундела иштта и аьлла догӀу, уьш догӀу билгалдахар вайна тӀехь ду, важиб ду. وتكفى نية النذر في المنذور عن نية الفريضة. Суннат ламазехь, суннат аьлла догӀу билгалдаккхар догӀу, иштта догӀу кхачаме догӀу иштта даккхар боху. ولا تجب نية الفرضية في صلاة الصبي. Важиб дац хьуна, тӀехь дац хьуна, беро ламаз дечу хенахь, 15-ра далаза долчу беро ламаз дечу хенахь, цо догӀу фарз ламаз алар догӀу, цунна тӀехь дац хьуна, беран тӀехь дац и боху. لأن الصلاة تقع نفلا догӀу, цо дина долу ламаз суннат хила дузуш ду цунна и. ХӀунда аьлча цунна тӀехь дац и догӀу, цунна дар догӀу, цунна суннат хила дузу и. لعدم تكليفه شرعا, шарӀехь догӀу, цунна тӀехь и доцу дела. وعدم وجوب الصلاة عليه догӀу, цунна тӀехь догӀу, фарз ламаз догӀу, цунна тӀехь доцу дела. لكن хӀетте а боху, إن نوى, цо ният дича الفرض аьлла, فيجزئه ذلك догӀу, цунна мегар догӀу и боху. Цо фарз ала догӀу, цуьнан ният кхочуш хир дац цуьнан, суннат хир ду-кх цуьнан, кхочуш хир дац боху маьӀна дац, суннат хир ду-кх цунна боху. ولا يجب في النية الإضافة لله تعالى. Важиб дац хьуна ният дечу хенахь, ас ният ди, фарз деа ракаӀат фарз пхьуьйра ламаз, илма аьлча хӀун ю, Делан дуьхьа дан алар, иза тӀехь дац хьуна, Делан дуьхьа дан алар. لأن العبادة لا تكون إلا له تعالى. Лакхахь волчу Далла бен вай Ӏибадат деш дац, цундела Делан дуьхьа до ас хьуна ламаз бахар, и тӀехь дац хьуна. ولكن хӀетте تستحب الإضافة لله تعالى, суннатам ду, ахьа и догӀу Делан дуьхьа алар догӀу. Ас ният ди, деа ракаӀат фарз пхьуьйра ламаз, и имаман тӀехь жамаӀатца Делан дуьхьа дан алар, иза суннат ду догӀу аьлча, хӀунда аьлча догӀу иза табаррукан догӀу хьуна, беркат догӀу хилар дуьхьа. ولا يشترط, бехкам бац хьуна, التعرض لأركان الصلاة, ас ният ди, ният, ас ният ди рукуӀе ваха, ас ният ди сужуде ваха бахар, иза догӀу тӀехь дац хьуна, бехкам бац хьуна боху. ولا تجب نية استقبال القبلة, къилбехьа верза догӀу ният ду сан ала догӀу, иза важиб дац хьуна тӀехь. ولا عدد الركعات في الأصح догӀу, со диъ ракаӀат дан воллу со, ши ракаӀат дан воллу со, кхо ракаӀат дан воллу со бахар, иза хьуна важиб хила тӀехь дац хьуна. ولكن хӀетте تسن فيهما, шиннехь догӀу суннат ду хьуна, иза догӀу гучудаккха خروجا من خلاف من أوجبهما, фарзах догӀу дац и аьлла, важиб долчунна ду хьуна хилпало хилла суннат ду хьуна аьлла, иштта билгалдаккхар, иза ду хьуна дика суннат ду хьуна боху, дика хир ду хьуна. وتصح نية الأداء بنية القضاء. Мегар ду хьуна боху, ният дан ахьа, со валло ламаз ду хьуна кхочушдан بنية القضاء, декхарца цхьаьний аьлла. Масала ду хьуна, хӀунда боху хьо? Со валло ламаз дан, доькхуш ламаз дарций. И хӀунда боху хьо аьлча, لعذر, бехказлонна, цхьана бахьаненна мегар ду хьуна боху. ХӀунда аьлча, كالجهل بالوقت, хьуна ду хьуна, хан ду хьуна, иштта хан чохь ду, дац ца хаьа хьуна, оцу хьолехь ву хьо. لغيم ونحوه ду хьуна, хӀун ду хьуна, марха тӀееана хьуна, хьуна иштта ду хьуна, мархас ду хьуна, вуьшта ду хьуна, хьажа билгало яц хьуна. ТӀаккха فظن, моьтту хьуна, خروج الوقت, хан чекхъяьлла моьтту хьуна. فصلاها, ахь ламаз дича, قضاء, декхаш хан чекхъяьлла аьлла моьттуш. فبان بقاء الوقت ду хьуна, хьуна хан ду хьуна хилар билгало яьлча, тӀаккха ду хьуна хьуна иза хьан декха дезар ду. Цундела ду хьуна ас ният ди, хьайна билгал доцучу хенахь. Вай боху, хӀун ду хьуна хьайна хан билгал йоцучу хенахь. Хьуна хан билгал яц хьуна, марха тӀееана хьуна, хӀинца санна вай ду хьуна, иза яц вайн ду хьуна, хьо цхьана арахь ву хьо, миччанхьа ду хьуна, делахь хӀинца хан тилла те, ца хилла те бохуш ду хьуна, хьо иза хан чохь ду хьуна хьо валахь, ахьа ас ният ди, ламаз дан декха аьлча ду хьуна, иштта мегар ду хьуна боху. ХӀунда аьлча ду хьуна, كما تصح نية القضاء بنية الأداء ду хьуна, ас ният ди доькхуш дан ду хьуна, кхочуш дарца ду хьуна цхьаьний аьлча, иштта ду хьуна алар магар тера, иза мегар ду хьуна боху. لأنهما, и шиъ, بمعنى واحد, лугӀатехь, Ӏарбий маттахь ду хьуна, цхьана маьӀненга ду хьуна, и шиъ, ас доькху бохург, дан кхочуш дан валла со бохург. كقوله, хьан дашах тера, قضيت الدين, со декхар декха валла-кх со, дӀадала валла-кх со. وأديته ду хьуна, дӀадала валла-кх со аьлча, بمعنى واحد, цхьана маьӀненга ду хьуна. Суна тӀехь декхар дара, со хӀинца и декхар дӀадала валла со. ТӀаккха декха валла со аьлча, или дӀадала валла со аьлча, ду хьуна, шиъ цхьана маьӀненга ду хьуна. И санна, иза ду хьуна мегар ду хьуна боху. ويشترط ду хьуна قصد فعل صلاة النفل ذي الوقت боху. ТӀаккха иштта бехкам бу хьуна, цу суннат ламазехь, шен хан чохь деш долчу суннат ламазехь, иза ду хьуна, иштта ду хьуна, и билгалдаккхар. Масала ду хьуна, вай раватиб ду хьуна ламазаш ду вай хӀокхо дуьйций, цундела ду хьуна вай хӀокхунга дуьйций ду вай. ТӀаккха أو سبب боху ду хьуна, ле бахьаненна долуш долу ламазаш. ويجب تعيينه, и билгалдаккхар важиб ду хьуна боху. كالفرض, фарз ламаз ахь билгал муха доккху ахь? Ӏуьйра ламаз, делкъа ламаз, пхьуьйра ламаз боху. И санна, لتمييز الصلاة التي يقصدها عن غيرها. ХӀун кхечу ламазах ахь билгал доккху, ас пхьуьйра ламаз до, делкъа ламаз до, Ӏуьйра ламаз до бохуш. Иштта ду хьуна иза билгалдаккхар ду хьуна бехкам бу хьуна боху. فيقصد, масала ду хьуна, فيقصد سنة الظهر. Масалан, делкъа ламаз суннат ламаз дан валла со, делкъа суннат ламаз дан валла со аьлла. Вай ду хьуна хьалхарий, тӀаьхьарий олий ду хьуна, доккху вай суннаташ. Хьалхарий, тӀаьхьарий бохуш дерг ду хьуна, жайнахь ду хьуна, и маьӀна да дац. Хьалхарий, тӀаьхьарий, делкъа ламаз ду хьуна, делкъа ламазара суннат олий ду хьуна, билгалдоккхуш ду хьуна. Делкъа ламазара суннат, пхьуьйра ламаз суннат, иштта ду хьуна билгалдоккху ду хьуна, хьалхарий, тӀаьхьарий бохуш. Масала, вай масал далийча, делкъа ламаз хьалхарий, тӀаьхьарий бохург ду хьуна, хьадис ду хьуна, хазина хила тарло кхин вай ду хьуна. Масала ду хьуна, Тирмизис далийна ду хьуна, хьадис ду оцу суннат ламазех. من حافظ على أربع ركعات قبل الظهر. Масала, делкъа ламазан хьалхара диъ ракаӀат ламаз динарг мила валахь, и ламаз лардина динарг мила валахь, أو أربع بعد, ду хьуна, цул тӀехьа, ду хьуна, делкъа ламаз динчул тӀехьа диъ ракаӀат суннат ламаз динарг мила валахь боху, حرم الله على النار, цунна тӀехь ду хьуна жоьжахати хьарам йина хьуна аьлла хьадис ду. Иза оцу хьадисехь боху вай, тӀаьхьарий, хьалхарий, ХӀинца дона боху вай дона, хьалхарий, тӀаьхьарий боху дона маьӀна дац, но оцу хьадисехь дона, хьалхарий, тӀаьхьарий боху. Ицца билгалдала лууш дерг цкъа далахь дона, вай раватибех долу дона цхьадолу суннаташ ду, вуьйш шен хан йоцуш долу суннаташ ду. Масала дона, цхьа ламаз, цхьацца ламаз, хьалхарий, тӀаьхьарий вай раватибех ду, шен хан хилча бен дан ца мегаш. Вуьйш дона шен хан йоцуш дан мегаш ду. Масала, дегӀан ламаз хан хиллале цхьа ламаз дан мега хьуна. ДегӀан ламазан хьалхара. Вай дона билгалъяьккхина йолу хан хиллале 12 далале дона ахь дичи, тӀаккха и ламаз цхьаъ дан мега хьуна. ТӀаккха хан хиллачул тӀехьа дегӀан ламазан хьалхара дона раватибех дан мега хьуна. ТӀаккха дан дезаш ду ахь дона, дича суннат ду. Цул тӀехьа дона цхьаъ ахь дона дича шен хан чохь хан тиллале. Иштта ду, маза кхано малхбуза ламаз динчул тӀехьа ахь важа дичи дона, иза мегаш ду. Вай хьадис дийцира вай чохь, элчан тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа веанчу хенахь дона, Ӏумар варийти бу, моьтту суна, бин Хаттаб кӀант. Дела реза хила цунна, цо, тӀаккха, элира дона, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, малхбуза ламаз динчул тӀехьа суннат ламаз деш вара. ТӀаккха цуьнга хаттар дира дона, ахь тхоьга дона, малхбуза ламаз динчул тӀехьа дона суннат дан дац ма аьллера, хьо дона суннат деш ма ву хьо, эхьа дона, аьлла хаттар дичи, цо элира дона, шайна цхьа хьанехара баьхкинера, оцу хьанехара дона ша и ламаз дан ца ларавелира, уьш баьхкина дона хан тилира цуьнан. Цундела иза дегӀан ламазан тӀаьхьара долу суннат дона, тӀаьхьара хьалхара далахь суннат деш вара ша, элира цо. Цундела и цхьа хан йоцуш дона суннаташ ду. Иштта дона билгалдоккху вай. Ва салатул истискъои дона, ле догӀа дехар ламаз дона, суннат ламаз. Ал кусуф дона, ле малх лацар, бутт лацар суннаташ. Ав Ӏийдул фитри дона, вай Ӏийд ламазехь, марха дастар Ӏийдехь, ав адхьа дона, ле вай дона, вай гӀурбанаш дуьйцуш дона. Ва саиру раватиби дона, кхидолу суннаташ боху. Лакин хӀетте ас-сахьихь дерг аннаху ла юштарату ниятул нафлияти. ТӀаккха и нафлията дона бохуш долу, вай догӀу дона, вай дийцина долу шен хан йоцуш долу дона, ламазаш бахар дона, иза дона оьшуш дац хьуна цига баха, иштта цӀена дерг дона. Ва амма нафлул мутлакъу ллази ла ятакъайяду би вакъти, шен хан йоцуш волу хӀинца дийцина долу дона, и ламазаш дона боху. Вай дона иштта дона, уьш боху, фа якфи, кхача мо цигахь нияту фиълу салат. Ас ламаз, сан ният ду ламаз дан аьлча. Ва ламаз дан аьлча ният ду сан бохуш дерг дона вай, фарз ламазаш ма ду вай, тӀаккха ламаз дан воллу со олий ният ма до вай, ва цигахь дона вай фарз олий билгалдоккхуш ду. Цундела хӀокхахь фиълу салат дона аьлчи, хьуна кхачаме ду-кх и, со воллу ламаз дан аьлчи дона, оцу ламазехь дона, иштта алара, вукху дона цхьацца долуш дона вай, масала, Ӏуьйра ламазехь дерг дона, цигахь суннат аьлла билгалдоккхур ду вай, делкъа ламазехь хьалхарий, тӀаьхьарий дона цхьацца суннат эр ду вай, цхьацца дона ламаз дан воллу со аьлча кхачаме ду. Масала, малхбуза ламаз дича хенахь ламаз дона дан воллу со аьлча, цунна тӀехьа хьалха деш долу вай дона диъ ракаӀат ламаз, шишша деш долу ши ламаз, иза иштта кхачаме ду. Веза хинна волчу Дала и ламазаш дона кхочушдечарех, кхочушдича дона ял хуьлучарех дойла вай. Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.